Dostlarım merhaba. Geçen ay 40 küsür yaşlarında bir erkek hasta eşiyle birlikte bana geldi. Elinde bir akciğer filmi. Gittiği doktor filmine bakıp akciğer tomografisi çektirmeniz gerekiyor demiş. Hastanın annesi benim hastam olur bir de Murat Bey görsün dediği için bana gelmişler. Filmine bakarken hastanın sigara içtiğini öğrendim. Günde bir paketi geçmiyormuş. Şahsi izlenimim sigara içenler şikayetlerini görmezden geliyorlar. Nitekim bu hastada öksürük var mı diye sorduğumda hemen yok dedi. Karısı Arif gece sabaha kadar ben mi öksürüyorum diye lafa karıştı. Arif kim dedi ben mi öksürüyorum? Öksürüyorsun öksürmüyorum. Neyse efendim Arif Bey geçirdiği gripal enfeksiyon sonrası eskisine göre daha çok öksürdüğünü kabul etti. Sulhe bağladık. Bu arada ben de filme bakıyorum. Kanserli bölge dostlarım her akciğer filminde bu kadar kendini göstermez. Hastayı muayene ederken Arif Bey'in babasının da akciğer kanserinden vefat ettiğini öğrendim. Ben de dayılarımdan birini kalp krizinden, diğerini akciğer kanserinden kaybettim. Akciğer kanserinde genetik mirasın bir rolü var mı? Var. Benim akciğer kanseri olma ihtimalim dayısı, amcası, halası, teyzesi, ikinci derece akrabaları akciğer kanseri olmayan birine göre %15-20 daha fazla. Hastam gibi anne, baba veya kardeşlerinde yani birinci derece yakınlarında akciğer kanseri olanların akciğer kanseri olma riski yakın akrabalarında olmayanlara göre %50 daha fazladır. Bugüne kadar anne babasında akciğer kanseri olduğu halde sigaraya içmeye devam eden çok insan gördüm. Yaptıkları Rus ruleti oynamakla eşdeğerdir. Tabancada mermi var ama bana denk gelmez diye düşünüyorlar. Dostlarım, akciğer kanseri kadın ve erkeklerde en sık görülen kanser değildir ama her iki cinsin de en çok öldüren kanseridir. Özetle bir numaralı katilimiz kalp damar hastalıkları, kalp krizi ise ikinci en büyük katilimiz dostlarım kadınlar için de erkekler için de akciğer kanseridir. Erkeklerde daha çok görülmekle birlikte son yıllarda kadınlarda ve maalesef sigara içmeyen genç kadınlarda da oldukça sık görülmektedir. Şimdi lafı uzatmadan akciğer kanseri olmamak veya riskimizi azaltmak için neler yapabiliriz sorusuna cevap verelim. Hepinizin tahmin edeceği gibi ilk yapacağımız şey sigara içiyorsak sigarayı bırakmak olmalı. Şimdi videonun altına benim amcam sigara içmiyordu, akciğer kanseri oldu diye hemen not düşmeyin. Benim dayım da sigara içmiyordu. Sadece sigara içenler akciğer kanseri olur diye bir şey tabii ki yok. Ancak 100 akciğer vakasının 80'inin nedeni sigaradır. Türkiye olarak kişi başına düşen ortalama sigara adedi sayısı açısından dünya birincisiyiz. Amerika başta olmak üzere ileri ülkelerde sigara tüketimi gittikçe azalmasına rağmen ülkemizde artıyor. Emperyalist ülkeler üretiyor, para kazanıyor, biz içip hasta oluyoruz. Sigara içerek sadece kendimize değil ev ahalisini de riske atıyoruz. Evde birinin sigara içiyor olması dostlarım diğer aile fertlerinin akciğer kanseri olma riskini yaklaşık %40 artırır. Sigarayı tuvalette bile içseniz çocuğunuza zarar vereceğinizi sakın unutmayın. Sigarayı bıraktık, başka ne yapacağız? Akciğer kanserine neden olan faktörlerin ikincisi dostlarım yağ dumanına maruz kalmaktır. Mutfakta ocak başında ne kadar çok vakit geçirir, ne kadar çok kızartma yapar ve o zehirli dumanı ne kadar çok solursanız akciğer kanseri riskiniz o kadar artar. Yağların kızartılmasıyla ortaya çıkan benzen, formaldehit ve akrolein gibi zararlı kimyasalların akciğer kanseri yaptığı gösterilmiştir. Hong Kong'da yapılan bir çalışmada kadınların ocakta ateş başında geçirdikleri süre ile akciğer kanserine yakalanma oranları arasındaki ilişki araştırıldı. Çalışmadan 3 sonuç çıktı. 1. Sarı turuncu renkli sebzeleri yiyenlerde akciğer kanseri daha az görülüyor. 2. Bir kadın ne kadar çok yemek yaparsa, ne kadar çok yemek dumanına maruz kalırsa akciğer kanseri riski o kadar artıyor. Ve 3. Tavada pişirilen yemeklerde kızartma ısısı ne kadar yüksekse gene akciğer kanseri riski o kadar yüksek oluyor. Şimdi size bir soru. Veganlar yani benim tavsiye ettiğim gibi bitkisel beslenenler kanser olur mu? Tabii ki olur.
Vegan olmak dostlarım bazı kanserlere yakalanma riskini azaltmakla birlikte sıfırlamaz. Birkaç ay önce dünya veganlarının yakından tanıdığı ünlü şef AJ kendi YouTube kanalında akciğer kanseri olduğunu açıkladı. Sebebi uzun yıllar boyunca restoranlarda kızartma tavalarından yükselen buharlara ve dumana maruz kalması. Sigara içmedik, buharlara maruz kalmadık, dumandan kaçtık başka. Dostlarım tüm kanser türlerinde olduğu gibi akciğer kanserinde de beslenme çok önemlidir. Amerikalılarda 1950-1985 yılları arasındaki 35 yıl boyunca o yıllarda daha çok sigara içen Japonlara göre 2 misli daha fazla akciğer kanseri görülmüştür. Bilim insanları bunun sebebinin Amerikalıların o yıllarda Japonlara göre daha çok hayvansal protein ve yağ tüketmesi olabileceğini düşünüyor. Bilimsel çalışmalar sigara içmeyen kişilerdeki akciğer kanseri riskinin işlenmiş karbonhidratların fazla tüketilmesiyle de alakalı olabileceğini gösteriyor. Bakın bu iki besin de ağırlıklı olarak karbonhidrattan oluşuyor. Brokolideki kompleks yani life bağlı karbonhidratlar kanser riskini azaltırken tatlıdaki, pastadaki, donattaki işlenmiş karbonhidrat kanser riskini artırır. Dostlarım akciğerin yumuşak, süngerimsi, sıkışmaya müsait yapısı sebebiyle tümör hiçbir şikayete neden olmadan büyürken bir yandan diğer organlara sıçrar. Hastaların yarısında teşhis konulduğunda tümör çoktan uzak organlara yayılmış olur. Örneğin hastanın baş ağrısı vardır, beyninde kitle bulunur, sonradan tümörün akciğerden beyine geldiği anlaşılır. Nitekim hastam Arif Bey ile yaptığımız tetkiklerde hiç baş ağrısı şikayeti olmamasına rağmen tümörün beyine metastaz yaptığı anlaşıldı. Bu nedenle tedavi açısından diğer kanser türlerinde olduğu gibi akciğer kanserinde de erken teşhis çok önemlidir. Hastam Arif Bey'in ciddiye almadığı öksürük akciğer kanserinde en sık görülen şikayettir. Eskiler öküz ağırdan kaçtıktan sonra ağırın kapısını kapamak bir işe yaramaz demişler. Akciğer kanserinde tümör uzak organlara sıçramadan önce erken teşhis konulursa tedavi çok daha kolay olur. Her öksürdüğümüzde doktora koşmayalım. Ancak grip sonrası da olsa sigaraya bağlı olduğunu kabul etsek de öksürük şikayet bir aydan fazla bir süredir devam ediyorsa mutlaka doktora gitmek gerekir. Aslında sadece öksürük değil, baş ağrısı, aşırı halsizlik, uzun süreli iştahsızlık, özellikle sırt, kalça, kaburgalarda, belde şiddetli ağrılar olması da akciğer kanserinin belirtisi olabilir. Bu videonun altına hocam videonuzu izledim ve şu andan itibaren sigarayı bıraktım ya da hocam bundan sonra kızartma yapmayacağım mesajları görmek beni çok mutlu edecektir. Haftaya bir başka konuda sohbet etmek üzere tüm hastalara acil şifalar, hepinize kalp krizinden, akciğer kanserinden uzak, huzurlu, sağlıklı günler dilerim.